Diyarım tor bikti. مجنون تعال مجنون تعال مجنون تعال سوزلارم جاش خلاق سال خلاق سال أي مجنون تعال مجنون تعال مجنون تعال سوزلارم جاش
Мәжнун тал темасындагы нақшаңыз көңірап кетипті, инім еңісін естіп тұр деп Еминже ағам өз қолы белән язған нақша жимі. Уалайкум ассалам. Достым, рахмет. Рахмет маған деген болды, рахмет. Рахмет қызым. Мен үшін, яна азарча пачик мешек тіз бірің ақ қызым. Рахмет. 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 Мен бұл сіздердің маңқыға яқшылығыларын қандамы қайтырып боламын. Рахмет, олар. Рахмет. Сауым, рахмет. Күнді-күнгі көкләп кет. Сабақтышым, рахмет. Рахмет.